Rúnar, hvert svona þitt mat á leiknum í dag? Erfiður leikur, við vorum mjög svona þungir og þreyttir fannst mér en niðurstaðan 1-1 held ég að sé svona nokkuð sanngjörn úrslit með gang leiksins en maður hefði viljað fá 3 stig eftir að við komnir yfir 1-0 og 3 mínútur eftir að leiknum. Hvað tekur svona helst jákvætt út úr þessum leik? Já, bara karakterinn og viljan í strákunum í að knýja fram sigur og við heldum áfram að sækja fram á síðustu mínútu og það er mjög jákvætt og mætum hér óþreyttu við Valsliði sem að var mjög vel skipulagt og lokaði mikið á það sem við vorum að reyna að gera þannig og mér fannst við samt leysa hlutin ágætlega og spila ágætisleik svona þráttur það marga af mínum leikmunum vantaði smá skerpu. Eitthvað sem varst ósáttur með? Nei, ég get ekki ósáttur, ég meina við erum kannski ósáttur við að fá marka á mig á síðustu mínútu úr föstu leikatriði en það er bara svona sem að gerist, ég meina þú getur ekki unni allt og við alltaf, kannski eins og alltaf að fara marka á þig þá getur við leitað að einhverjum sökudólgum og einhverjum vandamálum eða einbeitingarleysi en minna, það er bara sem gerist einhverjum einsta mark. Selina í næsta leik í Evrópudeildinni, hvernig leggst hann í? Það er bara vel, ég meina við erum að reyna að fá okkar menn bara fríska fyrir þann leik og fyrir að lefa mönnum að hugsa vel um sig, hvíla sig, borða vel og sjá til þess að þeir eru bara standið þess að leika hefst á 5. dag. Takk fyrir kjöla.